Buramatari w'intara ya Gitega Venant Manirambona ahamagarira indongozi z'imigambwe kubyifatamwo neza, ndetse ahamagara n'abenegihugu kutagira inyifato muri iki gihe c'amatora. Ivyo yabishikirije kuri uyu wa gatanu ari kumwe n'indongozi z'umugambwe CNL na CNDD-FDD, aho bishikiye muri komine Nyabasange, zone Bukoro, umutumba Bihombo, aho abanywanyi b'iyo migambwe bashamiranye mu guterana amajambo. Akanya gatoyi cane, mugabo wahora uri umurimyi uguma uja kurima, wahora ufise umubanyi aguma ari umubanyi. Ca wiyumvira rero mutandukanijwe n'amatora aheze neza, bizoca bigenda gute? Nico gituma rero inyifato mbi turakwiye kuyihagarika, umuntu akamenya yuko atangorane abonye bariko barakora, mugabo bariko barakora bakurikije amategeko. Kuko nibi byo kugira urugendo nkasi vyiza, uriko uraraba ahantu mu kayira nkaka akasa ko kugiriramo ntuzeye urugendo bisanzwe, ubona ko ari inzira, hari indimo, biranashoboka ari benshi ugasanga bariko bayonona imirima y'abandi. Mu bisanzwe hariho ibarabara ryagutse rigenewe kugiriramwo umwiyamamazo, mugabo guca mu tuyira tw'imigenderanire uca wumva nyene yuko ari kuronderana. Je ndumva yuko umenga haba harimo kuronderana, mugabo nk'ayo bakigira hariya kw'ibarabara ryagutse, bakagenda ku kibuga bakavuga ivyo arivyo byose, nta ngorane. Aha rero je ndabona yuko indongozi mu bisanzwe ntizavyifashemo neza. Hariho ahantu ho kugirira urugendo, kuko utwaye abantu benshi ahantu mu ndimo nk'uku unye, uba ugomba yuko ivyononekaye, kuko byinshi byose bibazwa indongozi, burya ivyononekaye bibazwa indongozi. Naco gituma n'indongozi bashobora kumubaza bati: "We none vyagenze gute?" Bakamubaza, mugabo dusanze ataruhara bifisemwo, bagaheza bakamurekura. Mugabo bifisemo uruhara, kuko ntituza gufata umunywanyi w'umugambi, oya, dufata indongozi yari imbere, niyifatwa. Nico gituma twebwe nk'ubu abajejwe ubutungane tubarira tuti: "Nimurabe mbega uwari imbere ninde?" Cishitse rero nashikiye Bamwe mu banyagihugu ndetse no mu banywanyi b'iyo migambwe bari aho baratubwira uko murongozi Dominique byagenze mukuru wa muri ico CNL gihe. asanzwe abarongoye muri komine avuga ngo: "Aba batama babiri shirako menottes." Uyu mutama avuga ngo: "Shirako menottes." None nibiki? Je nababwira nti: "No kuvuga namba aha hantu no munsi mbega mwari mufise kwiyamamariza ngaha mu Bihomvura, no munsi ni tariki zingahe?" Ngo ni itariki 7. Ni sawa, ico cete narakibonye, mugabo ni muntu uze mu kibanza c'amanama. Urongoye CNL muri komine yambwiye ngo: "Tubifitiye uburenganzira ngaha ku mutumba hose, tubifitiye uburenganzira." Isawa, nti: "None mwagwanye byari bimeze gute?" Tuya nta bagwanye. Turumva hari umunyeshuri arambwira n'izina, ati: "Uwo munyeshuri yaje aravuza ururirimbo rw'umugambi koko." Uwo munyeshuri yitwa ngo iki? Bamuvuze nshya asanga yabaje inyuma avuye ku ishuri, atera ataka umuhiri wiwe ni ngaho hepfo. Numva yuko atakosa ryabaye, kuko ntibari guca batera bamusubiza inyuma kandi ariko aratera ataha. Rero dutera tuduga, narateye narababajwe n'umuntu dushitse mu kibanza c'inama, turiko turarengana abo batama bakiriko menottes, naziye numva bamwe mu bo bari kumwe nyine n'aba CNL, abana bariko baransunikira ikinga ngo: "Kura," ngo: "Kura ako gahoro," ngo: "Vaho." Ni jewe aha hantu namadahaca misi yose, kandi niyo nzira, kandi abo batama bakiriko menottes sinshobora kuvanikerezo kuguma nkurikirana menye ko bagwaye canke batagwaye. Haja ko menottes umuntu yagize nte, yakoze ikosa. Urumva rero ibi bintu icyo nobivuga ko nk'iyi mirima yononekaye ntivyobandanya bigenda nk'uku bari abantu gusa. Ikintu nguma mbeshuze n'uyu asanzwe abarongoye muri zone, ariko aravuga ko hariho abandi bantu bavuye mu mihana bigatuma biruka bavuruganga ibi. Je maze gushika hajya Wewe wari bwashike? Maze gushika hajya nasanze abo ariho bibereye ngaho, nta bandi bantu novuga ngo nasanze birutse, kuko iyo biruka vyiyagiye vyumvikana ko hari amakosa bariko barakora. Utundi natwo twari utwara nkutu, kandi bose baranguruwe batera baduga iyo abo batama bagiye kugira ngo baze kuraba ico bakozwa ko bagiye baboshe. Bisigaye rero ibi inyifato ntikwiye kubandanya. Ni ukuvuga buri muntu wese muri twebwe abantu uzi abanyamigambwe, ikibanza twuba twasabye cyo gukoreramwo inama gikwiye kuba ico nyene. Abo bariko baravuga ngo ni urugendo, mu bisanzwe urugendo rwego rwategukanijwe, ariko turafise ibarabara ry'imigenderanire kuva ibukoro utera uja mu Masare. Bafashe nk'urwo rugendo vyari kumvikana, mugabo baje ngaha murabona n'akayira gahera. Igikorwa bari baje gukora ni ikinyene mubona. Rero novuga ko ababijejwe ubutungane bwokora, kuko iyi mirima ntiyoguma imeze uku nyene, kuko aba bakeneye kurya. Hanyuma nta kindi norenzaho, tubwire Kristo. Ko uburenganzira bw'abantu, imigambwe, kuja mu migambwe n'uburenganzira bw'abantu, kandi imigambwe yaje ngo bayijemo. Sinumva rero ukuntu uri kurarengana wogenda, hama hakaza abandi bakaza gutoba, bagusotora, bavuga ibindi bitajyana na bya vyiyumviro vy'iwawe. Nibakure kubanza urengana, heje kurengana hama baze kubwira ivyo navyo bavuga vy'uko ngo twarononye imirima. Oya, nta mirima twononye. Kubera iki? Kuko n'uwo mutama avuga ngo twaje ngo mutambira kumuhaniwe, oya, nukuri nta muhana we twatambiye. Twe twarenganye nk'uko n'ahandi turengana. Kuva hariya hari imirima myinshi, nta murima twahonyoye kandi mwahaciye. None ahaho twayihonyoreye benshi, bamwe bari bazi, bamwe twari benshi, bamwe basigaye hariya ruguru, hari iriya ruguru, abaje kucamo akayira k'imigende ubona k'imigenderanire. Muga vyose mbona ko ari ak'imigenderanire, ko ni barabara. Oya, twama tugira urugendo, turagira urugendo nubwo igihugu haraba urugendo. None boca babategera kubera bagize urugendo? Oya. Bayishigikiye cyane ivyatsi ku biharage vyavungutse, sinoshima ko indya zivunguka, ariko icyabitanguye ni uko hadutse abandi bantu bari inyuma. Je ndazi ko nari imbere, hama nari mu bantu b'imbere, hama none naza mbona umupolisi asubiye inyuma ngo habaye urwamo. Inama yabera ahantu baba bavuze ngo place de réunion, ikibanza c'amanama. Hanyuma haca haba urugendo. Rero urwo rugendo rwo rwariko ruraba muri ico gihe, musanze hataduka abo bandi bantu bari inyuma, nta namwe hari hononekaye. N'ahandi hose twaciye, naho aha twabona ibintu vyanikiye iruhande y'ibarabara, twaciye abandi tukarengana, nta kintu kimwe, nta muntu n'uwundi yovuga ngo bose bati ahubwo tubakorera imyiyamamazo neza. Nta muntu akwita uyundi, ubundi nta wakubise umuntu, gusa tukabona gushwana ndema ko kwahabaye, ubwo nta wakubise uyundi. Icyo tubasaba, ba nyakubahwa bene igihugu, tubasaba ko yuko mumenya umugambwe icyo ari cyo. Umugambwe ni ishyirahamwe. Amatara agasaba rero abenegihugu mu migenderanire Umugambwe ni myiza, ishyirahamwe. imigambwe ishobora gufuduka. Umugambwe urashobora gusambuka, mugabo igihugu ntigisambuka. Umugabo imigenderanire hagati y'abenegihugu ni ikindi kintu gikomeye. Ni ukuvuga umugambi ntushobora gutosekaza imigenderanire myiza iri hagati y'abenegihugu. Twe rero twaje tuvyumvise, navyumvise ejo mw'ijoro, nkadasaba nyakubahwa musitanteri wigiriye inama y'uko ata kintu cotosekaza umutekano. Twaciye tuzanana, ndetse turaza. Ndashimira cyane kuko SNL mu ntara ati ingo tugende turabe, tuje gusuka mu mabisi nimba ari ibintu byageze. Naho tubona ko bitabaye birebire, mugabo urabona yuko bamwe n'abandi harimo abatabyifashemwo neza, kuko ururirimbo ntibisanzwe. Icyo twanka gusa ururirimbo rutukana, ico kintu turacana, kuko tugomba yuko umuntu wese akora ari afise umutima uri hamwe, yumva yuko atangorane afise. Hanyuma rero tugasaba indongozi by'ukuri yuko mumenya cyane cyane kwegera no kwegeranya abanywanyi banyu. Kurondera abanywanyi nta nguvu zijamwo. Ugomba kurondera umunywanyi uramwiyegereza, ugabo ushyizemo ingufu aca guhunga. Urumva yuko ishaka ikibazo, kandi ushyizemo ingufu cyane hariho n'abandi usanga badashobora kwihanganira kukwihanganira, ugasanga musimbiranye kandi atari byo tugomba. Ubu twari two turagerage hafi hagati na hagati y'imyamamazo, mugabo ntitwovyumva ariko birabandanya nk'uko twe twavyumvise rusha turaza. Kandi ico twabamenyesha, umuntu azofatwa ntazovuga ngo n'umugambwe kanaka, ngo je ndakomeye umugambwe. Oya, afashwe ari mw'ikosa arahanwa. Nicyo twavuganye uko twabariya barongoye imigambi tuti genda mwigisha abanywanyi banyu bamenye ikizira, bamenye icyo barekuriwe n'icyo batarekuriwe. Uzofatwa akoze ikosa navuga ngo je ngo nuko ndi umugambi, arafatwa kandi agahanwa n'amategeko. Icyo dukora gusa duca dusaba abajejwe inyamiramabi. Nico gituma mwabonye yuko twazananye nawe nyine, kugira ngo nk'ubu nawe nyine yahatoye byinshi, acaja kubandanya, hanyuma agaca abishikiriza abajejwe ubutungane neza bagakora. Kandi nabamesha yuko ari umuntu akoze ikosa rikomeye n'urubanza rw'ikibiraho, aho nyine uwo munsi nyine uca ruhera, baca bamukatira. Ca wiyumvira rero ugiye nko mu gasho uzira umugambwe, utazi n'icyo uzoguha. Kumva yuko ari ikintu kibabaje. Cyo gituma tubasaba yuko vy'ukuri gukunda umugambwe ni sawa, mugabo mumenye nyene mubigendamo, mumenye ico murekuriwe n'ico mutarekuriwe. Hasigaye ku bijanye n'uwujejwe umutekano yari ahari, nibaza yuko ababijejwe kuko barafise aho batwagwa, bazoheza barabe yuko yavyifashemwo neza canke nabi. Avyifashemwo nabi nawe nyene arahanwa. Hano madahanwa nta numwe ari hejuru y'amategeko. Urumva rero tubasabe yuko ivyo mukora vyose mubikore mu bugwaneza, mubikore mukundana. Kwa musaneza no kubibutsa no kuraba neza aho bakorera ibikorwa, ahantu hadatuma ibintu bigenda nabi. Mubibutse yuko kugira uruja n'uruza mu mihana ahantu hatagutse, hari naho bisa biba intandaro yo gusotorana, ugasanga biragoye. Ivyo tubasaba ni ukwirinda ikintu cose cozana akagorane. Mbona ko twaciye tuza ni uko tuzi yuko umutekano muri ibihe by'amatora niwo twashize imbere nk'abajeje intwaro, kandi tuguma turi ku kivi twebwe. Rero ntazogira ugira ngo turi mu bihe by'amatora ntazofatwa, oya, tuca tuza kubera nta kindi turiko turakora. Turashima bavyifashemo neza bakagira bati reka tworoshe ibintu, kuko ndaza hari abagabo ntihagwa ibara. Ku ruhande rw'abarongoye imigambwe, urongoye imigambwe senere mu ntara ya Gitega avuga ati nk'umunyamugambwe kandi turabyigishwa, nico gituma n'abatari yavuze ati habaye ikintu arambwira, canke twasende habaye ikintu arambwira, naje nkora ndamubarira, kandi ntangura n'imigenzi iba kuri za ibaye ngaha. Ni ukuvuga nico nabasaba rero, nuko nimyaza yashabandanye, ni ukuvuga ngo yaciye ngaha ubu yihangane ntimusangiye, ubareke bagende, nawe niwaca ngaha bakureke bagende. Munyiyamamaza nimuce mu mihana y'abantu muvuze ibintu zeye, mugabo kwisha kunzu birarekuwe, utaviranye ibintu zeye ivyo bivuze induru hamwe kwegera umuntu, nabo barabikora n'abajya barabikora, ivyo ntibibujijwe. Mu myiyamamazo ntibibujijwe kwigisha kunzu ntibibujijwe, mugabo tugenda mu kajagari muco usanga undi ari yari nawe muco ugenda mutari guharira aho batangiye kuvyica. Nico gituma tubasavye mwesi babagumya banga babanyankamugayo, ibi bizohera mugume mu bana, sivyo? Bimaze guhera muzobana musaba n'umunyu. None hari umunyu wagumya banga uhari wonyene, canke hari umunyu w'inyankamugayo hari wonyene? Ekana je nosaba ko bandanya kuvugana, ibi vyarayibaye hanaho murako bitasubira. Mwese hasimvuze bamwe ngo abandi ku ruhande rwa mwese abanyamigambo imigambo yamaza nk'ama nyarusange ntibisubire. Ari sinavuze ngo canke abandi ntibisubire, nukuri tugende twubahana kandi tuvuga imvugo idakomeretsa. Nuko je nabivuga idakomeretsa, ahasavye bose mbwiye bose, jewe sinaje kubwira bamwe canke abandi, mbwiye bose mukoresha imvugo idakomeretsa kugira ngo twubake ino komine yacu Nyarusange. Kuri tukasaba musanteri nawe yuko yobifatamo neza, akaba ko bakora bose, ntabona ngo bakoze uku abandi bakoze uku, ngoya oya, abatunganirize kugera rumwe rimwe bandi babigize n'indi babigire, nimba bagize marche imarche igire bose, yabuze ati ntibagire marche baje ku kibuga, bibe itegeko rimwe kuri bose. Nahongeje makosa iyo ku ruhande rw'umugambwe CNDD-FDD, icegera cy'umugambwe muri komine Nyarusange aravuga ibi nyifato, kandi kare twahora tugendana tubona ko turi bamwe kuko dusangiye impetsi imwe igihugu. Ico nosaba rero nuko mu myiyamamazo kitaba ari kiringo co guta indero no guta akarangamutima ku mwenegihugu, twogira ivyo kugira indero mu myiyamamazo, ico kituranze twoshika kuvyo twifuza byose. Murakoze. Abenegihugu bo muri komine Nyarusange nabo bakanegura iyo ngendo, bakavuga yuko ivyo bintu bitosubira, ndetse bagahamagarira abarongoye imigambo yuko bohanura abanywanyi babo kugira ngo cane cane bitware neza. Izwi yahawe n'uruhusha rwa musitani canke abajeje intwaro baje mu bibanza bizwi aho bumva hatashoboka, bareke kuhacana abanywanyi babo, ubu haracari imirima, bace mu mayira azwi. Aha rero ico dusaba abajejwe imigambwe iriko iriyamamaza, nibareke gufatana nk'uko atari bose, amatora azohera tuzosigarana. Nibaje inama bigisha imigambwe yabo neza, bareke gushwanisha abenegihugu. Abajejwe intwaro nabo nibabatunganize aho bagirira amakoraniro yabo, apana kuza kuvuruganga imirima y'abanyagihugu. Iyi nyifato rero yarayibaye, nimba ari byo abarongozi babo babategeka, abajejwe imigambwe nibabategeke neza, babatume neza ivyo bakora, bareke gukora ibitajanye n'imyiyamamazo barimo. Mu by'ukuri iyi nyifato jewe ndayibona nabi cyane rwose, ko maraba nk'ibiharage vyanje ukuntu bimeze, murazi amase y'umwaka ukuntu yatugoye, nimwe komine kugira ngo tuyaronke byaratugoye cyane. Aya nayagura ku kilo kimwe ku mahera menshi, kuko ibiharage bateye muri amase ya komine ntibiramera kungana nk'uko. Nimuraba muraje mukaraba ngaha murabarimyi uko uwari we wese abise inda yo kurya, muravye ibyabaye ngaha mukaraba ibiharage ukuntu byabaye. Je nyifato n'ukuri nosaba Imana yuko atandi hantu bobigira, ariko rero ntihabuza ko bari basanzwe bafise ku mutima nk'uko bamwe bavyivugira bonyene, nkuko bavyivuga yuko bavuye inyuma bagasohoka bakaza hariya. Ego mu by'ukuri bose baraje, mugabo bose nta n'umwe yavuze ati reka konona iyo mirima, kandi nta n'umwe yavuze ati ko uwo mutama avuze vyiza abanyweye atangwane zibayemo, iyo minote ntimuyimubohe, uwo mureke azi nk'uko nyene azi kwigana hariya iyo basanzwe bari ukuntu vyagenze. Rero inyifato misanzwe nayibonye nabi kandi yarambabaje, kandi nabene n'abo bantu benshi nyene bamboha nabene boraba yuko iyi nyifato itameze neza. Iyi nyifato twege tubona yabaye ngaha, abantu twari ngaha ntitwayishimiye na gatoya. Kubona umuntu w'umutama agenda aboshe na minute ativye ataruboha afise ku mutwe ataco yagirizwa, twa ntitwabishimye nta na gatoya, ntitwabishimye. Ukuntu bikwiye gukorwa ni impanuro mushobora guha aba bantu baza kudusanga muhira kutwagiriza ataco tubafitiye.